Sakti. Lugarya. Lugarayang iki manusan ira. Idina tan kekenaning dening cakra wibawa cakra pinulah. Anawani angamet ikanang dasa namaning dewa. Simang-simang bapak di ulun mangkin. Adi suri kang jagat raya. Ini pakakan sami. Mula mangké temen mari kanang mari cepat. Ya, apalagi. Kang kaduan carita. Carita. Caritanan mangké anom maring kanang. Jagat Gunung Kali. Anu mangaran pulun mangaran sira Dukuh Suladari. Muang sunan mangaran Dyah Kusuma Sarina Renata Mawar. Anu juga pabekal maring kanang jagat Karang Putih mangaran I Wayan Diah. Manurut asih sira I Wayan Buyar maring kanang Kusuma. Mapan sira I Kusuma Sarinatan satinut ri panglamar sira Wayan. Ingetang mangkana sira I Wayan Buyar aminta tulung lawan sira Ida Yuda. Anu maring kanang Bukit Mumbul, anu sira sisian Ida Yuda tu mangaran Klingang. Anu tasih kelawan sira Mudita. Ika nimitanian sira Ni Klingang tusih lawan Ida Yuda. Kéwala. Bisa lantang margi. Sira Ni Klingang matemu lawan sira I Wayan. Ika matemaran. Kalula tasih Ni Klingang lawan sira I Wayan. Samangkana. Samangkana petapan kanang purwaning carita. Ida para putra putri sadaya. Wah, mangkin wah. Ida ngajaga-jaga maring kanang putu-putuning saba manala. Apan jaya iki. Sira Hyang Brahma Maraja Kuat. Anyang kali kanang saba manala. Ayo, ayo kita nyangkala-nyangkalaning manusan. Apan manusan sampun agawi kanaya. Samakana dia.